Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Sana ase insemo ya hata tuyumoro mwenyewe nekero mono tunaanza kuendelea katika magari apepa kwa kubetanse animono ebitungira hapo iko narani ali tebo tokuna na amwanya mtinge lega ase studio lego This is good. ngosaba kwabero mwanjo muriria asengane yo kore nene kirongo kwarigania asense moya gatoto yo murobirega nande nigo tore aiga ase studio nigonde na abasubati babere ndenere Zainab na boigo Priscilla nekero turachikorigerere egatia manganari atorengete na boigo agendete gutukuna into buna amwanya gitinge karibu sana irinde tunyara gusanga chinse mocha Facebook na boigo YouTube na botambe getembe TV na boigo kwitira ase namba ya studio 0726 4367 rika ujumbe yao ose SMS yao cha ase nambe yo na boigo chinse mochiri cha WhatsApp na botonyora irinde tunyara gusanga ayo agendete kokorekana ase chinse mo au na ankwire bire bigwa kumwariganya Priscilla na boigonere Zainab irinde tunyara gusanga wakire na ke Zainab Mbeyande karibu sana na nekero tukurigera ritukorigoro numanya rituguchengera ritukoria abatata abatina rondo bwateri gome tonyegoro ngwalinge gasi kagirite ngango rero umuntu nabwateri ugaiga abari gochega na bikese kamera oro kinga kiyo mwanya gitingia se bari bonse bakurukutata atwari ritukorigia it's not too late ndiye terende igoro mekina ndo wansikira rabon ngai mwari chengerete more nato chengera aba igori tukaikaransa igari tukagora kanyama ndwari tenera kaibukia tokamubishi bia tokamuteri bia munasa ko batata Zainab okay tine tu Priscilla ngochi taka lakini tali mangana ene karibu sana irinde tunyare kurige tutikana ndi asengane yo gochengera abatata I think ntongire yangu neteri tukoreyoro ekero konyora nga the father himself nero we post tipitinga se social media abantu bane mbavu atichibicha cyaba iburi gusiningi cyarenge okorekana okonyora ngomuntu gwatu mwana nero we post tari akogwisherwa akweganere ritukorigia nero boronge mite ya batata mbaro batari gutaka kuba kuchibicha bari gutaka kabisa ba African fathers bero mutandao so nakiki uranyoye kugera abandi bagwe post barokoka Zainab lakini andika basi we post tedi wabena umuntu we appreciate ase okobe mutatomia akarira singi yakiniri mwana arocho mwana yawe tarakuchiariga nabakoigubia no karibu sana irieta jori mwana motefutia sobwekirano ametenga Priscilla yes njasire tangoro ko Zainab Kiruko ngosoma Gadirongo University mwaka wa 3 Menchengoro ku Priscilla Munare ngosoma Rongo University mwaka wa 3
Karibu sana. Na nekire tukurige gati ya mangana ari amatingu kigima timetinga ordinary gati eno njari gwetera turocho mugano ye Albert Ojwang kurinde ngano nyobere go kumurikirwa asigika egitambe ndochinga injira bono nere obwa matimbure bwatakira korokana ekiro kurigirira muno injira media gose tukurigirira no nyene mitandao ekendete kurigiriria gose ekendete gukunira injira engane ya Albert ekoba driven nitose observations buna Priscilla ekero kurigiriria imitandao injira nere ekendete gufuela engane yega justice nyaro utukabango gose ekendete ku derail uko kwa kujua kwagirire abantu abange mpatete justice for him sinjo kurigirira ya semitandao abandi bagotanga kitariki 25 mapema ngo andamana bari for his justice bono kubwatekana no kukwae nduru cyari nabaoroge CCTV ngani gaire tu nyegetari n'abaskari and then waga delay kumuira ase abanyagitari ake tokarora bono nako iru na kurusibu bagateba buna ni gwakwete kare bona abaskari banande bakamuira mo cyari barwa abanyene bona bekoro kinga ni gwakwete kara sabaskari so igon ekare ko driver abantu bange ase mitanda ombatete korra justice for him singinjo no moiborio na bwatu bururu sana busiri omwana oyo mubwika se family na Zainab ekiro tukurigirira ngane yega ntubwate misinformation osito abere tokorra injira nere chiripoti cyanyare ko bachikuba tukachinyinge chinde chitari cyo mone ane muno ekero umuntu asiri obugema bwaye timetinga injira nere obwa mato boiga kiro tukurigirira relationship yemitandao na boigo cha real issues ukaretero muchando gosenige okonya abakenya banyara kumanya ubwanesi bore du confusion ngo chere yacha chinga kichinde unumitekera bawuchikara information kwanya bunabona umuri bana rute information kya inspector general police rute information entamini pia tevitabuna etumiriti asianyensi agasiri bagimobwaye korende kero uchunguzi yakorekana gochagoche gachikutoka buna anaimiriti barbono kero bakenya bakorraigo mbagutwara bugeno serikali raisiba so rio musikari yo nero bantu kuri information er correct yo chasa abantu but instead ako mislead abantu ro chibano uchunguzi yabasikari barakore baki abantu baranyari ko yamini one yue koreta obutukano banene sana se public lakini rende uchunguzi nagendrete gukora tigatorre busengo ikabaro mweri yore yeishiyo bali bamoitete banyare ko babakubiko byara na to kurigirira ndocha se gazeti ya Daily Nation ase page ya katana limego tabanga I came with a title deed but I live with a death certificate ekenekero kya tatu mabo Ojwang nekero agotabanga nigachi tene title deed kero kenonyo mwana oyo gosire title deed na feko genda gutendera kendi gyonse kirabe kagicho mwana oyo kare safe lakini bono ekenta akwira ni nyomba na death certificate I don't know naki okero kuriga buna enka bunega ncheraki mbitambukiro kiroche kiro tukuriga sense ya Kenya chinka nchiroro tutikane nonye ya Ojwang yoka chinka nchiraro chatigirwa ase amabe buna ega ekero tukuriga mbare banya hali tukutigirwa chinko machimbe kurwaso kurubekana kwa last year wikira bone kabataranyora justice tumite as a young person or as a youth kwanyare gwesomya kende kurwasinga nega okay as a youth twaisomiria mange sana nga serikali ya Kenya doesn't care anymore juu tokwenda isiko gari kurwanira haki cheito lakini abande bairana bakwete abande bairana na majera mange sana without justice kurigiriri last year kira maandamano arengi finance bill mtu aruche abangi sana baitetu n'abaskari akina Rex bonsi abo baitetu n'abaskari lakini tinanyakora guse baskari abomba abege tubyara guse justice yabere offered njanya koba offered to those families
alafu bono tukurigererie Ojwang bagotebanga mpaka asite gukora uchunguzi. Uchunguzi kero muntu agoteba noyo, kero muntu ateba noyo, bono mbabwati musimamo asuri. Bono nchetindo cyaro se justice nero era abera kinirinde. Maybe the youths they will push it maybe. Zainab. Leso no somana ki inka yatigaire eroro. Abantu mbagende wakerio gase social media. Lakini aibuno muntu mukege ntugerio gitangani ukurigero yasobuke mubo yo kwamanya namonekero ore asinsi ya Kenya. Kikerio wese miasa matukaya iga. Inte gitangani justice teyo Kenya gaiga. Like the moment you die, nabo ekinagi ko iruga ke iruga, finally ko ukierire. Tori komanya kikia bete ngiya korekanite. So nchege ntongo tai abana youth like avoid chaos. Ntombire na nayo kurigire byote. Ega ninya kurwanirira. Finally maybe ogo tigo mubwo gase shida wakure na bikavu atebanuro chuno yo Ojwang asirire bugima bwaye omubwo nere bikavu atomukindikire mbaka ari kirumiremo alafu omubwo manyire gotikara. It's so sad to the parent. Na asinse moyende tukurigereria gazeti nera I think ni gazeti ya The Standard yaringe ukwanira inchira abasaye banyarite gwesokia mwako eta na boigo kubura ose kogenda oika asichikanisa asechi synagogue na boigo chipulpit au kukwanira igoro yoburai obobe lakini bado kwanyaranga nande ba abarai bechikanisa bachakire mbangu sete magega timanye tinga wikira amatuka hege kero kuigwa okonyora roboti ronde rwensi kurasi chikanisa abana siose ba ukono sina private kanisa to be honest private kanisa sai mbabwate ribaga ase ugo chikania osokurungiania ense ase ikire boniga abarayibe kanisa bange mbabwati ribageri rukurungiani ense singenju the moment waroche una some days back fata mbaro bakuri babere kanisa yige katoliki bono abarayibe kanisa mbabwato bo bagete singenjo monta uchikorigererina nchukwanira kisiasa ngo itunde bono yaba enkongwase baro goteba what's in their minds bono una uri father uri the host of Gachagua the other day na itetwe ndoko manyangi kiagerete na kia chitogo itu bado bago teanga justice will be served lakini nanya korose justice yabile served so far sinjokorwa kuite amatuka raite usinichi wiki sato lakini justice yajakuwa served for him so abarayibe kanisa saimba bo atiri bagariyo gotetea ense singencho babwate ubwoba nende barachikotetea ense onyore bwaitirwa no muntu akorora mbiyange na Priscilla abuna kware gukina okogende kanisa I think kwa manyetenga asisi ndionsi kware konyora ngabarayibe kanisa mbarenge vocal nande mbabwate chingurugete ko control nonye politics kware ngenga umurayibe bwe kanisa ngotegerwa arenge mono metega rero iga ntubwate nonye umurayibe kanisa igogote no kwana kwa igunga kero kende abarai menze ya Kenya baoboire bachaka kubwatia machiko ye kanisa squeezy taiyo singenjo kurigeri some years back when to wati president chingabo ungeona tu like the church leaders bachira ukwane usino murayiwense como tebinga ntutetekeneke gikorekane lakini squeezy nanya korora gose usengo teibaro murayiwense akorekende squeezy bakirete tu naitina seki lakini ngagirete singenjo babwato bo baime yabo Zainab Nemetia sekanisa ngo chiore na nko kategerere nonye niyo zikorwa matukamba gega kwa kategerere na baraye ibense bari gukwana baraye meya siasa na bwo gwategerera response ye kanisa herera timetia useno mete murayo ndewensi gukwana otegerero Tera barayibe kanisa bairanire insemono gukwanira gisiasa timete busene stress bakare kwa guchinyinge jusquizo chikore metango nere gokore nero ya bakiriri a politician imugeti busene million
100 yaire kanisa itino muchango bokorosie kanisa bone yerire abakwende abachili desi kanisa chiategereire bakirete kiri koitsa baretariwe basa batigere politician iri kwana korwabo mbali ko borikende bakirete igata. Yes. Anyway, no kubura wetu ngakiro kindi kanisa nandi neche kuimukirira ira niri bagariri ya gatwarire ase amatuko sasa mutukare maiga ribagariri ya berike gutwara na muna sobrai na tukuriya sense mo ya education yako tabana system glitches, slow pace of grade 9 pathway selection. Education NAT pushes for a 60% increase for teachers in pay talks. Na I think kero tukukwandira uko chora chiskuru ase grade kerige komi ndo tungengane yetera ba wazi bichasi aba iboli mono abeboli abange nonye lana sabange kakirete ngambara nyora ujumbe sign time think yora nyara gote yo moiboli ana mono chinga kechiga aborukigwa bako chikochora chiskuru komanye tinga chiskuru bono chiko ba classified ose categorized kolengana ne the number of chip pathway ndobwate ngochikopagana chire egochikobe national onyige kwana na keko offer chikos chiri chikane regions njiroro chirachikoba gochikoba se county schools nene korengana ne birengo biri chikoenana thimetinge ngane ne chikoreto mochanda. Okay. A system ya CBC ina inde ite ko change ko CBE I guess. CBE already. CBE already. Nengo musana senjo kuriyereri abumaiga e system ya ringe different sana korengane ya sai omoiburi mtumbiro batari ko nyara ko understand baganitie bate bairese rubuya abalimu mbabwente kubika mbabwente ko somia abayibori buna bakugaidi abana babo bachore chiskuru chire chingiye nende chiri chikuba fitibya nari umwana ataji kuchandika bono e system ene ngo mwira so wenye tiga bali banyete nenerete basomia abayibori bya Zainab yaro toka ngo soma bono ore grade ya kianda gutambuka uchiki ige ikome Uchungu tuwara kwa ringi chinga kichi nyororo go chore school radio raka niko sa. Iga mbaka yari kombera ko. None gente que tan kiara go kore kana bai barangerigu. Bai karansi go bai resigure ye system ye banyari kuni understand biya. Egera na bana ba mai kore tukando. Na bai baba bai resu kiba bwenta go kora. Egera mwana ani understand biya ta kore mistake echiko ikera go chusiari nyoro kwa mire. Manama na baibodi bakora ikaransi ko bakwaneru egerwa bamanyenga kibago kora na ankagirete gwitira aingane yo niko tukurigireria buna bono ti usikere tugukwandira a grade ege 10 ni gebwate career pathways echo bono chire tubwate a STEM social sciences or arts and sports science na tukurigireria as a combination nigo abarokiwa barachikoba bagochora chi subject korengana negintu kiriaga nitiko chikoba gose their careers kero muhoroki wa kurigire onya kategete chikoba monya gitari emere monere akocha koba ka koimokia na nde bono eskuru arachiko soa o make sure nga eskuru ria muhoroki wo yega gosa ukoena nere emere meri era chikomo konya gose ko align ne career ayaye na tukurigireria chi school as a school selection learners select 12 schools ngachi skuru omkero morke wabande ochora nigochire ikome na ibere echobono chi nyarete gutwara osechira chikoba chiko indicate chi subject chiri chiko chikoena na asense moyende ndo chekero tokorigereria agotabana compulsory subjects yego kwanira mathematics, English, Kiswahili na community service and echo nchiri chirenga weka aboroki wabaiga bachi gochikora korende ndochenga nekero tokorigeria ase chi timeline mwanjo murigire engane yo ndochenga bono omo roberio yo gochiore
no bwate chi timeline chae no bekere deadline korende se gotebanga most schools particularly in rural areas had to postpone the process to this week ngabono chi school chine chiro chanyare gusikyo mo roberio yo obogochora chi school bosio anamono chirichire ase chi school chire ime iyeri sabu ekero tokuria amangana muna bona system okonyora nigyo ere gotwara muchando yanyara kobaki kogira ekero asekero kore no mancho morigeria yo nabokonyora se page yakane ase gazeti ya Daily Nation yeri tuko oria rero na nekero tukurigiria asensemo yende nigo ndochinga umurai wense nigo anyare kubuna amachiko aralia ya egote Ruto breaks a promise on abductions and killings umurai wense kerari kumuke sword tinga usene sword ko intikataka ara egote nikieka Biblia chini yes into chira nyari tukuri umete buna extra judicial killings ebine bintu biria kwanerete the moment aso etavis na mangana abductions singincho ina ara mabori abakenya bange babwato ubwo banaro akiri wana kero tukuri ngakero twarwete asense meri mibereri akarutiro river yala rere raundi ebono igucha maiso marore mpaka bugatagati bwechitawone abantu bagoiterwara yes nche according na nche umurai wense no nyoriete irayo ariete irayo gukora singinjo since then tinanya korora guse justice ya korekanire guse abductions chatire guse woito kwa bantu kwa erire according to me ndochenga ogoito kwa bantu nariko abire kwa increase more than the previous years singinjo squeeze omuntu okonyoranga oitiru maiso marore na indo rutiru gusenkando yepara abantu abandi bako abducted kurumwabo nyumba like Albert he was abducted kutoka kwao. I don't know he was abducted or arrested. Yeah, he was arrested karisobo mwabo katete kurienda agira. That's when he was arrested akairumba ka police and instead of the police taking care of him mbaro number 1 naende kumuita tato mwabaga chakoyi omubiri instead of umwana oye uri alive ono kulingana na nje omurai wense chira chae sharing cha bomaene singenjo nakirende abductions chitara reduce gose killings chi reduce the other day the other lady alikuwa abducted alikuwa abducted kwa kufungua platform ya kusoma finance bill in which that's like that's her right like si alikuwa anajaribu to make people to understand but again she was arrested young so which nchendo chinga umurai wensi apose chira cha nchitindo chike akira tu kwana abductions kose none killings chigo kuitoka bantu ase kiolera akira okurigerera kira kene siasa isona netingane gusino burai burugobe you know nabora nyorenga nande nabo gutukanga nabana siasa gituguse siasa gitembe nereko irira abantu abagendete goito ebikorete bichembe ya serikali wasene serikali usina barai bare ase serikali baraba metena beko batuwe I guess siasa imbe nero ga gusingincho sai troche murai wense na olio kabiro mukonyi oye mbabwate ensanano yete abunoroche umurai wense ari kivyake noyo kabeire mukonyo rigari kivyake ono okonyora oyo akorwa mangana ekorwa noyo rwa ya ekorugaiga yareta bono naro ono ntomaite ngotebeke maene ona yareta ishida ntomaite ngotokuamini ngotutari kuamini at some point nabango teanga siasa embe singencho una abductions chinde nko gore ngaki kero kelinga abantu bande bawe abduct erekorete bichembe ko nga bande kuseba ko ba siasa neraro bana abandi ba stage abductions bana barete bichembe serikali wono ndoma itingore rights or wrong Zainab siasa ase yamangana abductions siasa bana kwanje
siasa mbege and ya Kenya. Among these opposition ni serikali mbabu ati usiano buyarinde. Amakonyo bo maraiwense kurwa akori kwa vitu emeremo. Ayendete ko agendete ko salimono agendete ko salimono sabe binte binga ko ni bira against serikali eyo akoro kipene serikali irembe na kiyo ko nyara banta bangi bono ndebonse yako abducted serikali yabikiri umuntu na abduct yero manyene ekoreka na bado ni serikali umuntu akobisoko atebwa ochererete like there is no way montara mean serikali te usekaniti so nande most of the people wako nyara ba kure basiba ba abducted ko nyara ba opposition bono there is no way montara mean bina serikali te usekaniti na se Priscilla ekirokuri gazeti ya Taifa leo page ntangani I think nkukwanerere muraiwense kiratebire ngaira tariko chikoyana na chinguru chiae gochase abaiga kwamereria serikali ngekiagira mbabwati agenda mbabwati sera chire chingia keninge babwate gusema mipango tiyo babwate eremia gochase aba Kenya watavanga sitampa. Anasema kuwa sitampa mtu kisu 2027. Anasema kuwa hataki kutoka mamlakani kwa Rais William Ruto tebretari ko skakorasa serikali tariko chikoereria onde wensi sodeyo. Anasema kuwa before wamchague hawangeweka mtu mwizi kwenye mamlaka. Sasa anasema kuwa hawezi taka kutoka kwa sababu hajatosheka labda. Wote kirokirigere kururabo nkotevere ngaki walio katika upinzani peji ntangani wote banga hawana sera. Timetichi sera chinchireti kose omuske William Ruto na kiata kete opposition yenyara gutwara politics sere. Usisenge ncho ya broad based bona isane getamayete nga upinzani teyo. Nikidhani ni vile anaona kuwa Gachagua anamharibia jina sana. So akiangalia vile kila siku Gachagua ana preach about him, ndo maana anasema kuwa hawezi taka kumpa kwa sababu anaona kuwa Gachagua hataweza kuchukora opposition yethe strong. Kuchukora nsebe bia na ere. Yani iraro chenga. He has done a great work. Ikona ko tefanga asito kurigere opposition nga muraite yo gaiga since ya Kenya uranyara gutwara chingro Zainab muraite yo aiga opposition uranyara ko gosomuske William Ruto kiagera tebre tariko beka tariko na sode ucha sonde bwens Mtu kirate tariko na sode ucha sonde bwens nero wechora be president sina ba Kenya ba kuimuka ba muchore. That means like ata itikwe kuforce kubaki kwa kiti. He is forcing na that means like anajaribu kuonyesha kuna demokrasi. Juu wa Kenya ndio wanastahili kuchagua kiongozi, si ana force issues aseme lazima retain that seat. So hapo kwa kusema hivyo na gazeti ine murekerete ase miaka ya meke ya etire igo moske urumuge Kenyatta nyarite goteba gazeti ya Taifa leo na bayare karanga nyarite goteba ta kunyara kwena na chinguru ucha so muivi but even to fika table stand kuchese abarai bari bonsi baguya keke kupangamba kurwapisi metinga ikiora nyara gukwanira umwancho muri gasi chinga kibune chike kyagera murai naro manyete ekirago sawa watanga 10 bila break kose fulani tano tena abarai mbano roba metinga erekera so ire automatic na bado nguchari kwira no nyene etamu ya kabiri Zainab mtu nikirabate 10 bila break like umuntu awate lazima baki 2 terms. That means maybe kuna hidden agenda hapo. Juu ni Mkenya anastahili kukuchagua, si utasema eti lazima detain chitamsi achieve. How do you retain? Onye torigo karaga seba Kenya mbabwate right kwa choro montomo no ibata itabera sekeruye kibatikero ati lazima beroro. That means kuna hidden agenda utaitokoro kile hakuna transparency kwa elections. Juu you can't force ni Wakenya wakuchagua. Yes, Priscilla. Yeah, wono. Abwase ababago teanga 10 bila breki
ndo chemba bwatama go sasa nsinjo njebuno mwananchi nje mbwenete kusoka isko gari ngwakire kura ngobeke ofisi nainde, lakini kama bado hujafanya kazi ya kuridhisha huyu mwananchi sidhani kama unafaa kuingia ofisini tena. Ndio maana wanasema we are in a democratic country but we are under dictatorship. Democracy ukwani roho sibole mboyo hakuna kabisa. Kwa sababu kama ukiona hapa Rais Ruto anasema kuwa hawezi peana mamlaka yake mpaka amalize 2 terms. Lakini huku nje bado unasikia wakisema 1 term. Ruto must go, maanisha kuwa kuna vile wananchi hawajaridhika vizuri na kazi yake. Yes. So sidhani kama yafaa hiyo hivyo, kwa sababu ule mwananchi ako na right ya kumchagua kiongozi wake. Yes. Zainaba, ando chair since mwende kutanga let us involve children in both national and county budget processes. Obu yamboro robo abana bo komanya igoro yeche finance bill igoro ye budget abana bakebare asechi school. Abana bara school nako. Lakini babu niterende kumanya but mtu kunyara bana mbari kimya kitchen most of the things yabagushukulikira. Kono kunyara mbari pobwati mangana ayo bamanya na kibinto bire egera banyare tuteba nangaki. Ebinto binge batumeka mbara mbibe kire tax ebinto kunebi. Kono kunyara bande bisebare careless. Abo kunyamana komisyus bataise kumanya binto ebi na kibibe kire taterene na bara manya kya kwebanga. Ego neruvia Priscilla neruvia mwana manyana ki egentukete konyekiriri gorirega nande asa mutukare bose ngochikere go change nande serikali ya Kenya as of today kero tukuri budget umwana mpaka umwana totebu mwana oregero bose grade sano amanyetenga budget nigo yasometo erega chibeseche ubu yamboro rubo mwana kumanya nga yense kere ki uchumi na boigo kero tukuri igoro ya mangana nonya ya madeni. Anere biya asenche nere biya ngomwana oyo na wendete kumanya amangana ye budget na buna kero ebintu bya kineri igori na wendete kumanya amanyenga ayiga ebintu bya kineri igori, so ai na wendete kumanya buna agotumeka ebintu wisely tingenchori igori ebintu bya kineri na inde kuchibosia ndro chirende kuse uchumi nechiko baingia, lakini rende nabwente kumanya na liara manyibuna ako bange bintu bya ine. Na asinse mwene tubate umugano OIBC muraivense orochenga ikigambero nkyanarete gutenene okoba agosa en abaiga bari aba commissioner na boigo oyorenge oyoro munyakerogo emea IEBC korende ekoranga muraivense tachikotegerere ikigambero kagiritenga chigazeti chiri kuri rero nane ngukwanira chirengane yo ya IEBC kirondo chengane twatwarire petitioners nanda pakenya mbaroro banyarire ebyombe mbire byanyare weso kenande koira engane yo busibuke kigambero no muraivense tari gosika ochika weke kigambero. Yes. Hapa wanasema kwa mawakili sasa watishia kushtaki Ruto. I guess ni kwa sababu hiyo taba igwere terichiko yabo bamwe. Nabo somaga bune bateba wasema amri ya mahakama iliyozuia kuteuliwa, kuchapishwa na kuapishwa kwa watu 7 walioteuliwa kuongoza IEBC ilikiukwa na rais. So wanasema kuwa rais chiete neri chiko yabo bamwete mwanzo akachiko akawateua wenyewe kama viongozi wa IEBC. Nanye kiro bako genda parliament nande bakawa vetted bunge kanyara kubanchira. Zainab asingana ya IEBC ino bwate ikendora nyere gusangira guse igabo naburi ninko machiomo president ya Kenya ani akora kina above the law kari ko bintoro chwanone aseisho na mabo empate gerere nki koti ya tebete yoroye leaders instead yogo chichorero manyane iyo minute like aku
Like he has power. He's trying to show that akona power over the law of Kenya. Of which it's not good. It's not showing a good picture to the public. Mbona metinga ase chigazeti chonandikira kurigereria umugano kiore etofauti gwitani yega twabeire tukurigereria story ere etofauti kigima asense mejo na ekero mogende tukurigereria nigo ndochunga asense meri ya esegenti negende tukonekyo aigatinse ya Israel na Iran ekero ndochunga wa Kenya bono bachakire goichurwa no boba kigima ekero bono egotabanga Kenyans in Israel speak of war with Iran terror following missile strikes out of a conflict. Chairman of Kenyans living in Israel said he had so far not received reports of a citizen hurt or killed. Nanonye omo Kenya tayo nyalire goitwa gutigerwa chingoma asisegiye gendete katiense ya Iran na boigo Israel nigo bono banyare gukwana enchira bagendete kogosere goseba boire okosere kwa magimabo ekero obare arore gotonga those within Israel have been receiving red alerts on their mobile phones telling them to go to bunkers. Ngabono bari asense mejo nigo bari asense ya Israel bono nigo bagendete konyora chiwone gose ujumbe chisi chabo banyare kosuka kosikonganya korase bamenyete bagende ase kose bagenda sakruko na chi bankers kose abagende ase barachi koegwa security isaine ko moncho murigereria abaria bari ase chinsemecho ande korengana ne gazeti yiga nigondo chinga bantu 12 baitiro gose bahasire magimabo meriense ya Israel kolene asenseri ya Iran abantu 80 kose 80 banyarire gosiria amagimabo na aiga ndochenga ense ya Kenya na boigo na Sudan njigende tukutwara okungusana ekera tabanga exposed Kenya's arms in Sudan war from peacemaker to war enabler for a country that once made a spirited efforts to stop the bloodbath in Sudan. Kenya now finds itself at risk of becoming entangled in the conflict. Ekero tukurigense ya Kenya asema tuko emiaka aye arenge magega yanyarite ko twara libagari nene ryo kokora gosegotenia chisegi na boigo ogoitwa osinjira abantu balenge osiria magemabo koyerokanga bloodbath essence ya Sudan kurende ase amatukaega gwetere kyombekere kya RSF ikikira asense mu ya upinzani onekere ense ya Kenya yaberike gutwara gose serikali ya Kenya yaberike gutwara kwa motobia nikyombekere kya RSF gose opposition ya Sudan bono nigo yarorekana ngana Kenya nero egendete kuigereria umuriro ase ense ya Sudan. Priscilla ekero tukona mangana yobwa matebwensi ya Kenya ne chinse chijirane nkagire tenga mwako yoboka ensi ya Kenya atore conflicts ne chinse kada utani tukuri buna bonense ya Tanzania arorire ya mangana abere tukuri ense ya Buganda ne tabanga ne serikali chinse ejo abantu mbaroro tubwate citizens koro chinse chinde babere bagotora complaints igoro yense ya Kenya tubate ense ya Congo toroche area Sudan Somalia ro yarabira semi akemenge echinde chinenge tumetingira nyara ukwanira obo matebwensi ya Kenya ne chinse chirichi amate. Okay. Obo matebwensi ya Kenya ne chinse chinde ndo chengonya ko butoka bore singinjo mite abande kuruchinse chinde bakurigerie mitando iki abakenya baho kwana abaroranga uongozi ya Kenya korateka ringia na kyabanta baho complain sana yairira kubakora chinse chinde banyago bakashifu e president nakoranga taikiraini ase uongozi wake so una nseri ya Tanzania ntwarochenga Tanzania manipulated our activists kero bachete korora oyo mwabo wa senseri bakaba deported bakaba deported and again abandi bakaba bakateswa garimba eleze tebuna abanyarete kokoreru karanga yonje asariti obwa matebo aba Tanzania na aba Kenya singenjo mbakorerete aba Kenya bari buya Zainab
obwamate nonya naye kira omenyete nechi jirani ogotaka mwatwara obwamute obore naki gosaya nori okomenya ase otamaite no jirani yao muntu next door utakireri watwara obwamate obuya ngokonyere ebintu ebinge nabakonyara gusoma chanda ndoko okobwatire bakonyara jirani yawe nerira agukonye muna buna oroche buna Kenya konya kogosana nechi jirani echichiaye nabakonyara ebintu ebinge sana birasarike buna chichiro ibintu mbere labda Kenya ko ruskorwari yareta na bari bawikorwa bayirabuchiaye muna chibintu ne biashara ibi birasarike sana and isoko yendrega nabakonyara busetse chirabe between these countries chirasabye bwamatase abantu robona bitakirire nde baikaranse bakwane yara banyare ko bakwiranye morenga sikira chinse chibekaine na Kenya Bwana sana umukonyi w'umurayi wense musike kidore kindiki obire ka ukwanira ukwire na gwechigasi aba Kenya anamone kirondo chako tebya basaye banyare kwelikia ase chigasi kazi mtaani tupate kazi kwa vijana kazi majuu timedi ino mwaka mwanya kumera na ne chinseme chiga obwana tukwelikia ase gwetera online onyara kwelikia oteme gochekia mangana yaona kazi mtaani gose kazi kwa vijana gose kazi majuu orore gwetera ase murobiri bwa serikali orore gose nkokorole na nche last week na swororo nkokorira na ichori timete selinche nyare yende ngokorire tebwati muchando ndebinse so mtandao nigasaine bokore gasi nkakirite yabwate deadline na nekiro kuligerelia abasaye bari asinsi ya Kenya na bange lakini ekiro mu kwelikia se kusabasaye besokira so bonge belikiria se meremeiga ekiro tanyole tinani bado next time u apply abeso gotanyara no muchandore lakini ngo irabuna yaraundi ne chebe free and fair seri bare tiras online dinga na ritoga chiri wa play konda se chief kyo konyara bamanyiranite babekiro uriyo tabwatsi connection bichari utiro batwo none rende yabege online ngo irarenda abantu mbasipanyara sobonde ande badirende batari bechikonyara tianyira ne raundi ende to baskolize hope na bo apply next na bo konyara kwanyorisha omite mbaro bari baplayire imyaka mingi bataranya konyora ono kero goteba nga mbaku moyo mbaku muntu ko mwese nicho waplayire imyaka itari mike ninde waplay ninde sai ninde tonyora nduchenga nebwate headache kidogo hapo juu huyo lakini usikira uko ligote bunga atafuta ya choki akichoka atafuta ya choki lakini sasa ukitafuta sana jamani utapata sasa tebere moteyo bono wa apply ekasi no wa apply mere wa apply kwa wetu lakini sasa serikali pia inafaa ikuwe fair ndio kila mtu at least wanaangalia pia levels ndio kila mtu abatike kidogo kukwegena no wacho kwegena nga kazi majuu nchiraro gwetera serikali kazi majuero nche kivyangu nche timbo ati kwegena hiyo ndatwaru kwegena ngazi mtaani lakini kazi majuu hatujui sasa labda ipo labda haipo tutikere wetu mukonyo muraibe sera yako tebanga abasaye bago chorigas nanchitinta getiko beke nchitinta getiko mwalimu nchitinta getiko kora igasi yo kwabusa ndetiko kora usiningi kuna wenye wanachagua nayo lakini sasa ukichagua utakula nini utachagua mpaka lini kwa sababu kama unasema kuwa mimi sitaki kufagia nataka kufanya kazi kwa ofisi hiyo ya ofisi ipo wapi nani atakupa hapo ndo kuna shida sasa heri ufanye hiyo ya kufagia ukingoje hiyo ya ofisi kwa sababu ukikaa hivyo sijui nani atakulipia bills and everything sasa jitume tufanya tu kazi yoyote ile ambayo uko nayo kwa sasa alafu utangoje hiyo ya ofisini baadaye Zainab wachore gasi aitoko genda sote bunga bono chore gasi ocho kora guse gasi ya nyumba ukane
nje tarimo naronda kanino kibino uchumi ya Kenya era ngisiko nyona ni ya nyumba na bongo bwaterera gerenya ko rigi the better option so when there is no where tabi currency nyombo kirete tuga alafu ganyosiko nyoreri office na bongo chakiriye nyumba maiko nyokuriye office you maybe meet qualifications What are reference about Chiriasi Chinsecha Gulf? I think Nande Chinsechiga Arabic countries if I really abasubati sana asa gukora chigas cyanyuma tumeteka kerobosha experience cyabasubati bari kero kende ngororore nande bado naboko recommend basubati bakenda kogenda Chinsechiga gukora imirimo metabu yokubwati mbare bachiroro lakini kero kuri bakorire yento yekorekana but kuna wale pia wameenda kene ngeyo bakoje umuntu akwenda rukuri myaka ibiri baira na still at zero na ndikwa nyorira ndiro ndi yakabiri ya gatatu but she's still stagnant but renda abana abantu bakwenda ikubwati no gwetoma kwao usabo tigete back in the country na kiba tumeka resources chiriyo koba mbare bakwe kuba misuse but go rio cheta nyumba gachandegete batrende nande gari ngo ibeta getomo ndobwate roho ngumu sonye kore ngaiga nabo ikorra bugi mabogo sinye abandu ko basipakure so mutako ende tamaiting kemoire tota gwati musimamo hiya ndaiga baigwitiro na rieta itomo ndobwechogete ndu gwate engore ngono nero rasa baigora agosegiro gukora ngomuntu okonyaranga kerekendete chogete chingendo cha injiringia ekiro kuri in most cases ase bari babeire okunga bachire bairani gwase gusenechi embassy bairani gwasense ya Kenya matukari contract yabo etara kora osetara ikera matukari yabwenerete inki yochi ki happen ase very kosekero kugira se in most cases what really happens okonyaranga abandi nigo bakoira na gose basirie magima gose barwarete muntu naro goikoro konyara usegasia muberire ngong bas Kenya gogigasia kora yarenge nyoror korinde tasi kunyara muntu kumwere sabuna igadi gasiro rere igana iga bisinga kibugi mabore nano ka goikoro nyore bintu bya mokonyeire utakaira ni Kenya abande baikabuswa nyore employer bisomundari kichwa ngumu ka ikali ka otebigo ira mediga ono ya kori kwende yare tachida konyara busoitiru usabande mbare waenda busochi ngo ibuna tutakiri bisikurire musacho bande teammates nabo nine ikonyora umuntu ikira aronsre ko utarusiana usene boss yaye busomo no kwe boss yaye konyora busoitiru Priscilla ase fasubati fasubati ke bari ke umete na ubako genda Chinsecha Gulf yes nje nobongo ba advice abande bagende lakini rinde kero kwenda gari tema go ishimo abantu barororo nindi tema ko ba umuyibwiri buyesenjo metali aritari seino ari nense yabande nandense yabande tumaitubnere so kabe jiheshimu tu mwenyewe ndo at least ukitoka unatoka ukiwa hai at least usiende halafu wazazi wakuje kukujukua kama wewe ni marehemu ama nini like waende tu halafu warudi kama wako sawa na wamefanya kitu nyumbani pia lakini mbona shida ni rasa abantu baguzi batumerwe ni vega shida ni rasa abantu basina trust y'abantu nako sana sinjo the moment ngo gutumira umuntu kibesa kiri ku rumumbo motebi gosenda ite chake project yetiga naiga by the time ngo rugari nyore to arosirikende but again kero kumutumira ebesairi abandi bagenda bachaka enjoy nebesa yago iriyo korete gasie ngo mumbo ba enjoy nero bachaka onywera amara na baba abantu chifomu gaiga ekero bari musegusi bachaka otiya abantu njito yende guciya turarikende yaba bona ko sana tsinchukero kuira na kurwari kwanyora tubwati kende completely ogutamira for example nyore guse egasie yakoereire ubu cyane ndi gwachaka ku ruziro sincho konyora ngano nyumba ngo agakire tu manyaka buri mu gwatebete ngo turabureru manyaka project watebete gachaki unga ngara chaki bono yaba ko sana asori nandi
for example if kwa etereto bugimo bwo ali esukwarenge nende yabidi wachi ko usaine contract yende nande wa tebetenga na temira sinanyalire tigaba ngendeka ono ko wikanga kwanyora kindi ngiye nende gwatebetenge ngende saine contract yende nande nteme ono trust y'abantu nako sana ono nekyo muntu totebe nayo kwa mwira kugenda Kiora nyare utwara trust nga asi umuntu yiga account yiga muntu urachikonyera wa access chibese chiga nakore bi ikiagera abangi niko chibese chichi guchi cyagenda asi aba mama nga esi mama mwabu mwiboli chato lakini bado some cases twabere tokoranga bado aba iboli abaiga pa uchibatumika chibese chibobe usikanya ronga kwatumira mwiboli chibese cyo kwanya na chichi koragere family ngi babantu bale buya abantu bakonora ko chikwera kwanya ranga tubwati kento koroge kyao agwa se mama mino nabo trust mama mino yakindinde try to give her some rules narieta chiko west chibese chi ase family ngima mobe mo oteme ko motevinga kichibese chi nako ire ndete tokori tuchake project ire nega nende ase metawe iboli mbaro nende batasomete mbaro basomete ono aso yo somete nabako ko guide bia nainde akorere chibese ikintu kiri kyamana lakini aso yo tasomete umitere nabakorere besate ine besa yatokorere kindiga tugende turagire bya tubike yange ngiya tokore na kiri gintekia oyibanga omwana yari asakari ngotese kari ko yebese nimbwenete mukorere gintu kyamana so igo kiroko oko trust mamu no moeleze nga ndete tokore ikinike kwanza irinde muranyara gukora na inde kero ruchinga mamu nutakokonya Vika onde ensemo yae in case of anything onyora kumu controlling chibese chintu bente tokorere kineke tari chokuragira woka ndobonete to mo chokwana chokolona abantu kiombe creo nga natumira umwibuli besa lakini ndo chenere ule omugende bwesi kwikanisa Zainab narga baido hotel getegaya mumino yo korumisko ya regal mumino yo china bana 6 bana bari wana so kiro mundare turengo kingima alafu na chips wana otia bana abo kiro batera mabori abana abo mumino mete ndonye ko bese yaye tiga tora nyirina nyitomire ya tora ibubuya ama ko rochengo kukiro muntango kenge machingo ko sita nera sabe chips ya soda aikanisa abwa ngyo muntako rengo kenge mokora manya akusabira bani engo kenge manya besi umwana mutomiri ko ngumbu achandige one kero kurigireri tibagare kubata besi una rushiri bisata gorengo ko ingiye ya ayike nyomba bari nabana bari bayiguti but bano cha komisyus chibesire asi hotel ko west yabo maita tumeka nyiri Nero mugeni west kasi michango yende. I think narode social media abana bange bago complain nga kero kinongo gutumira maumi no chibesa kwegunga Sunday go Saturday nero kale karo mugeni omonene aso michango karo like ngekibone kuchesa Bible kutema kwefika sikoro tukio mwana olikero kende kwatemire gusiro mwiburi kwanyoranga ebitoki byawe bukogenda gukora imirimo nga ntora kana kurwa si kanisa ntora kana asimbi chango nevyo mbetali kanisa hiyo yani imichango yuntura kana lakini rende karakora umwana oyo ukende kia nige korolekana nganera kucha arolenga kino nyina atumite chibesa cyane nchia yete guse nchia korere tubobe nchia korete kende yiga aka project yaka inyumba yeye na ende ebintu bikorolekana kwanza tumanya goswabu ase ebyombe n'emichango tumanya ko bachi guests Zainab Jesu mwibori ekere bese gosata kurara nyumba onye kako sibege chenge ritukeri akoyunguru motaro ekine kibese cy'omwana mwibori atumiro
Abirende tari buya lakini ngorenge kero mwana kwenda nyumbu tigire umuntu ugotikira chipesia urusogo chikotomera chipesia nyaro no mwe maite stato mino yote itotira chipesia mama mino no mware na bogotoka kore bado gusie gugutumira pesa ya uchinga gari kinyoro gwatana ki yantumero mwebori kero kenda kanira gusena abana bari magiga efigo se chipesa chikore gento gete lakini kwa manya kwa megana wote bugo uno kumundomera kumbe ebangete echirarenge uchi lakini abirende kerere situation yere bune ego video ri alternative nene ways totanya ne school fees kwa matomero okwarere bintu bibinya nabo ko ligi space tori busine namba yo mwari school mwa communicate wa tama space ko cyaro nindagira busori eduka sigeteya kwa oyo endori ke bide na rorire ava okounga pay bill isho igayo gotomero pay bill usetil namba ngabwakane amount nganiga I think ntubwente ko change abantu babwente ko change isengencho ntubwente gutwara trust ero nyo no mwibori no mwana gusonye nabasane kero gutumira omuntu ebesa utugutwara wasi ngakero kende nabaragenda uchimisio bana bumete ko bwatu no muntu ebegete bana tabi no muntu yokonywa maru oreshwa kabisa ukimtumia pesa mbake mama mapema amenyete bana bumete go video take that action nyandiri umuntu ebegete byama itebse ebese bikwa matomera gento kiria sabe nakiya ukorera gabo maiti to gutwara issue ko matomera besikiri lakini manyo no yamnyete kwa mama pima ngakiora akorita bidi Priscilla aye school fees yae gotumuche school direct use ugotomero namba yako kuyakanira nje ataba ibarimba bwate trust na nje agotomani yakanira nonyerenti agotomani yakanira I think issue nandera chigocha se boy child kagirite kolinde aiga ntuchikoragire babo tobaso batotebinga abo ibori ba lose trust na bana babo konyaranganya ne rent mwebori agotuma kuchia se account ye chinyombecho direct timete saba sai nande bono kero to kende to kurigererio burai ekero to gucha gukora ase amatuka ega iboga kibono no nyomete etoke ngaba sai bono bago sai street dit kaserinde lakini action bataranyara ko take action bado burai na bo kugendera ko bobube na iga Jasper timete osen Jasper usebana baso renge otebanga onali umuntu kunya kumwakere geture ari gusikwacha kwanya kumugerera nakero kendo bugete ngo mukonyore umuntu ni gakonara jenzi bana ari guswa street abara inkonara bale bana ari kubeka nga salamu gusama kwani ucha sabara inkonara bale nchira kingao abasaye turanyare kogorra gusabusaye baranyare kogorra ubora essence ya Kenya creo comentar ni asokoro bekana ne torre busibara bumbare te chenjini kobeka ba na yuti asemerama ngasemero kirikene bado twabekira abande gose bakere chukura nande bado mba performance Muntawi kari atete kweshughulikira kwanza araigota amaikorera abakenya abanchore thank you singa kibao korera none the rules chise ko be bosikera muntu asoire period gito nitara kare keneke bisaru sigo bise action ebeteke ngorengi na bera konye Priscilla afasa na to akeli ogipo iro ni getambo kironge ko mukigo bado na mutokore mechande yange miaka 8 nonye 50 rebosi
arwasi Kenya yabonaro mpaka na twake irio gina tugenda chi street tugenda na tugenda mpaka State House again kindi ngiyo kirakorekane singincho ngairite nga umuraiwense unarire abana youth konya kwenda sechi street bono unarire konya koramwa singincho squeeze hata nkorera muri gari unarire kotebi kuruto must go unarire kuruku kasongo kaongo and everything so na konsana singincho ngaire tonyendiri abana youth baiguri bagase serikali ngagirite nga abo ntonyare ko batokuigwikana kigo lakini rende nabayuri bagase serikali abandi bakwenda bazama buchese serikali yume bachaka kubwati amachiko ya serikali eri erororo kunyora abandi bono bayibire gasi bachete gokorororo abandi kwanyora bakirire barenge gotete haki cy'abana youth n'abana inji bonsi kwanyora bakirire bachakire ko yatete abaroboka na ko korabuna bakoragira na kurinda ubugimo bwabo bono na konsana se Kenya yabona Bemana sana kairete nga wikirabo no turachukura seri tukirigari ya Jumatatu mwancho murigiria nigo naringe usabe kwabera akoniamba yo mugeni wetu yo tanyara gwikira naiga ritukoria rero kuri nditonyara gusanganira Priscilla na Boigo Zainab na muno ali agenderete asichinsemo ime yensi ito ya Kenya mbya muno kiagira ogendete kuba umwegenwa ime ya Getembe TV ndochenga mbaraiga bagendete gutusogeria buna bono yiga kweruka Honorable Charles Otuno timitinga Honorable Kurwa Sense Moki kiagira jenzi yoko yoranga kinga kiro monto na igare umheshimiwa akorokanga Charles Otundo ntabo agoteba kora chinse mocha umoja Nairobi yote no are imeyo moroberio mpaka omwere mbia mwana sana bana basira tema era gotanga kora doa Qatar abantu ba Gulf tunawatambua sana na Boigo Lena Nyatuka awateba in from Saudi Arabia imeyo morobero mpaka omwelembia mwana sana I think avaiga fechisi cha Gulf ngoche pare ba to kavare active sana ase emerobere obunega mbia mwana nande emirimo yaino egendere go seseni wa na asensemo yende ndoche oyiga Barnabas oyuge konge kibaso konye twamonyorire tubate James Kinani Pingitamu Edina Rory Chemu Debi na Boigo ne timu yende enene eyere ime yomorobe na igase ujumbe SMS ndoche Richard Mochoge nigawateba na Richard Mochoge kura isana awata abakoyone mwacha gomkoania mbuya mono timetinga abakoyo imbarabi lakini mbuya mono ujumbe yao yaikire no yoiga oyo oyerokana Wilfred era tebanga korubonchari ndo changana bwate abangana mangi aiga sana aranyara kubaka gusanga na into chaiga umancho murigiria wikira agabu no ndachigukorera guseno turachigubikira egetone ase umurobiri bwetwani yagetembe ritukiriga ria Jumatatu nande Priscilla no manyetenga omutinyo gatano narimo omutinyo sita mentwana leo tayo sita Kiswahili metena kyokurukweke gusi ebuage hiri tinanya kuri igwara Zainab no mutinyo kyo manyete asiri tarike gusi korujana baka December mutinyo mutanganya yo kabire yo gatatu Otomoso ikirasi nchenda ngeri babonto bwate bari babocho inyambasora abasomi na kimetinye yo kuruko kurwa omuchakano baka omutinyo 12 kyagera omutinyo 12 niri tutulio gotebanga the second third month lakini ke usinge bwate yayo mutinyo kuruko ebwagi engaki yembo embeo entindi kokusati metingo bokendo boro gose bwa bakirencherende lero zaina bwera gotebanga tari kuigubokendo Priscilla mbeo ne kubwete mbeo ni nyingiri kaki muri kisweta chinga kisi chabiri chimbe no mitinye ri mekendo kegima oyo igawasita oyo saba badonga nge mitinye berere bosie mbeo ngora akere mwancho umurigire ikiragabo no ndachigukora umurobere welituko diarero kendra gotigara ime ya Getembe TV na Boigo twara uburikiriri bore obuya kurase studio akabere
Mike Jasper na boigo ne timu yende entingu na ubanyara kwa nike kwanyore chibicha nerio gi asinchira ngikirano na boigo ase umurobere iga moncho muri Zainab na boigo Priscilla na asense mwende Erika Buga tubate babo matundra bonsi barifanyara kwa nike ayaga aikiranire kokoiranira mbuya mono nae asinchira ere ya benenkuru kwa Matilda Ovaigo twara ewiki engia na boigo ewiki ewate amatunda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege ine kwabeire guko